Mete su el pasamontagna, no? Bon. Mete su el pasamontagna, i va dentro in a banca, ti, fermi tuti de na rapina, ti, intanto che drio fora i soldi qua e là, e ti suta là, no? E ti, a un certo punto, un dise: "Fa fastidio, fastidio, che caldo, me fa sputar la testa", digo: "Sta fermo", digo, "sta cavata, pasa montagna. Gnanca in paese, fa un piaser." "No, ma ho una spizza", la lana, ti. "Ho una spizza a la testa", ti, co sto pasa, "sta fermo, sta tirà là, che dopo se sfacia." No, insoma, na spizza tirà là, pasamontagna, sgridà tuta la vita, ti. "Ma l'è Toni, Toni, ma..." E alora ti te perdi la testa, no, Toni, ti, bom, scusa, copa un. Eh, sì. E dopo digo: "Ma ti me conosi?" "Sì, bum." Grazie, sì. Dopo riva un altro, ti, l'è na copia, là, omo e femena, e fa: "Ti me conosi?" "Mi no, ma me femena sì." "Mi no, ma me femena sì." No.